Kapertama, pastika sampun iraga sareng sami niki tan jagi surut-surut ngaturang astiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Pramakawi, pamekas Ida Betara Betari sané malinggih iriki ring Pura Dalem Pangilen Sari. Saget kerih dumadak dumadik sapamargin puja wali Negara Jani becik puniki, prasida ngicénin karahayuan karahajengan majeng ring iraga sareng sami, pamekas jagat sakadi mangkin puniki mangda trepti. Trepti tur rahayu sareng sami. Niki maka cihna subaktin titiang pribadi niki majeng ring semeton pamekas Ida Betara ring ayun ring Pura Dalem Pangilen Sari. Titiang nyarengin ngaturang punya makatah 5 juta rupiah.